że norma ma charakter służebny, że nie jest centralną kategorią chrześcijaństwa. Zresztą Chrystus zapytany, co jest głównym przykazaniem, najważniejszym przykazaniem, czy najważniejszą normą, powiedział, gdyż miłował Boga całym swoim sercem, a bliźniego swego jak siebie samego. Przykazanie nowe daje wam, abyście się wzajemnie miłowali. To jest główne przekazanie i wszystko jest temu podporządkowane. Jeżeli mówiąc nawet, że byłaby to szerzej pojęta norma, no to jest główna norma chrześcijaństwa, by się po prostu wzajemnie miłowali. Z całym pięknem, prostotą i głębią i też skomplikowanością tego sformułowania. I wszystkie inne normy, jakie są, one mają służyć temu. Ale główną perspektywą rozeznania jest to, czy to, co robię, łączy mnie bardziej, pogłębia więź relacje z Bogiem, z moimi przyjaciółmi, z sobą samym, czy nie. W tej kategorii, nie patrzę kategorii normy, tylko kategorii więzi. Czy to, co zrobię, to, co mówię, łączy mnie, czy zagraża, osłabia, niszczy relacje. A normy typu nie kradnij, nie zabijaj, na podstawie ludzkiego doświadczenia, natchnionego Bożą mądrością, pomagają mi w tym. No wiadomo, że kłamstwo zazwyczaj nie służy. Nie, gdybym komuś tutaj ukradł 100 zł z torebki, no, nie pogłębiłoby naszej więzi najprawdopodobniej. No, dlatego ja to akceptuję, że norma nie kradnij, nie służy budowaniu więzi. Natomiast one mają charakter służebny, one mi doradzają na podstawie całej długiej historii człowieka, także nie tylko natchnionej mądrością człowieka, ale też ludzką. Czy to służy? I tak stosuję tą normę, tak ją stosuję, żeby ona służyła. Także są takie momenty, że zastosowanie normy może nie służyć. Sztywne wytrzymanie normy jest przemocą, jest formą patologii, zaburzenia osobowości. Nie? To może zniszczyć relacje. Norma kwitnie, a małżeństwo upadnie. Więc to jest przemoc. No, także można nadużyć normy. Człowiek dojrzały, to co kiedyś powiedział też Benedykt XVI, że moralność nie jest ani na początku, ani na końcu chrześcijaństwa. Jest po prostu na charakter służebny wobec tego głównego przekazania, abyście się wzajemnie miłowali. Podobnie mamy na przykład w psychoterapii. Jest też kodeks etyki psychoterapeuty. Zjeżdżają się wszyscy przedstawiciele kierunków, siadają gdzieś w Warszawie czy w Krakowie, zastanawiają się, jakie przyjmiemy zasady, które służą. Typu na przykład nie kontaktujemy się z pacjentem poza sesjami. Zgadzamy się, służy czy nie służy? No, dobra zasada. Na podstawie praktyki lepiej oddzielić dwie rzeczywistości. Ale są wyjątki. Są wyjątki, kiedy wiadomo, że trzeba. Zachowanie tej zasady byłoby po prostu czerwoną kartką dla terapeuty. Ale trzeba wiedzieć kiedy. Trzeba mieć po prostu intuicję, taką intuicję terapeuty, czy wychowawcy, kierownika duchowego, małżonka, jak, kiedy, po co, w jakim stopniu normy wykorzysta. Także chrześcijaństwo nie jest duchowością, etyka chrześcijańska nie jest etyką normy, tylko osoby. Po prostu osoba. Osoba jest w centrum. Norma nie jest w centrum. Norma służy. I takie normy zachowujemy, takie normy, i to normy można zmienić, mają też charakter czasowy, które według bogactwa ludzkiego doświadczenia rzeczywiście służą po prostu, nie, że temu rozeznaniu, ale służą. Ja ich mam jako doradców. Natomiast nie trzymam się ich sztywno, bo to jest nadużycie normy.